שלום עליכם מיינע טייערע חשוב'ע ידידים צדיקים און חסידים. ביי די חסידישע קרייזן נוצט מען אפט געוויסע ווערטער און אויסדרוקן וואס האבן אן עכטן אידישן טעם. היינט וועלן מיר פארליינען א ליסטע פון סיי צינישע מוסר ווערטער און סיי רוחניות'דיגע הייליגע ווערטער. א פוסט לעבן. דאס איז א לעבן אן תורה און אן מצוות. דאס ווערט ספעציעל גענוצט אלס רעאקציע קעגן אן הולטייאיש אדער פארשווענדעריש לעבן. יא, די פראסטע שוואוילטאגער טאנצן מיט די נקבות, פארן ארום מיט די מאטארציקלען, וואס מיינסטו, זיי זענען צופרידן? מיינסט אז דער עולם הזה'ניק לעבט א צופרידן לעבן? דער אנגעשטאפטער בעל תאווה, למשל, פארט צו די אינזלען האצקענען און פאצקענען אפצוטון כל מיני תאוות שבעולם, איז ער צופרידן מיינסטו? א נעכטיגן טאג! ער לעבט א פוסט לעבן. פלוישן, דאס איז א באליידיגונגס כינוי פאר רעדן און שמועסן, ענדליך צו פלאפלען, פלאפקענען, אקעגן די וועמענס רייד עס ווערט געזען ווי ליידיג און אן תוכן. דאס הערט מען בעיקר דורך קהל'ס מוסר זאגער, צום ביישפיל עלטערע אידן אדער רביים אין ישיבה, ווען זיי בייזערן זיך קעגן דאס רעדעריי פון די יונגערע אויף אן אופן אדער אויף אן ארט אדער צייט וואס איז לויט זייער מיינונג אומפאסיג. וואס פלוישט עטץ נארישע פאליטיק? אדער וואס פלוישט עטץ אוועק ביים דאווענען? און אמאל ווערט דאס פלוישן באנוצט אויך קעגן די וואס ברענגען ארויס מיטן מויל אויפגעקלערטע דעות וועלכע שמעקן מיט אפיקורסות, אדער אפילו אזעלכע רייד וועלכע הערן זיך פרעמד צום גייסט פונעם היימישן לעבן. וועטער נביא, מיט א שפאסיגן טאן, קעגן די וועטער פאראויסזאגער וועלכע בארירן דער אויסשליסליכער אויטאנאמיע פון נביאה און רוח הקודש וואס געהערט צו די פארצייטישע נביאים און הייליגע צדיקים מיט די הימלישע כוחות, ווייל נאר א נביא און א צדיק קען באמת זען וואס דער צוקונפט וועט זיין. נאר צדיקים ווי אליהו הנביא און חוני המעגל פון פסוק און פון גמרא קענען פאראויסזאגן אז עס גייט רעגענען אדער עס גייט שנייען. דאס סארקאזם, דער סארקאסטישע טאן אינעם ארויסזאג וועטער נביא, ווייזט אויס ווערט גענוצט ווי א שילד, א פאנצער, אפצוהיטן אונז פון נכשל ווערן חלילה צו פארגלייכן טרוקענע וויסנשאפטליכע נאטור פאראויסזאגער צו עכטע געטליכע נביאה. הא! דער וועטער נביא האט געזאגט, און איך מוז אים נאך גלייבן. העהעהע. פארדארבענער, דאס איז אינפעקטירט מיט אדער אפיקורסישע מחשבות, אדער באנדיטישקייט, אדער עקסטרעמע געשלעכטליכע נייגונגען. איך זאג דיר שוין לאנג, דער איז א געמיינער יונגאטש, א פראסטאק, א מנוול. דער איז א גנב, א שווינדלער, א דרייקאפ, פשוט א דורכגעפוילטער מענטש, א פארדארבענער יונג. קאליע געווארן אדער קייליקע. דאס איז ענדליך צו פארדארבן און פארפוילט. דא אבער דייט עס אויסשליסליך אן אויף פארדארבנקייט לויט רוחניות'דיגע סטאנדארטן. דאס הייסט מען הייבט אן גרינגשעצן אין די יסודות פון דאס היימישע פרומער לעבנסשטייגער אדער היימישע גלויבונגען. דער בן יהודה, דער וואס האט פארדרייט לשון הקודש און געשאפן דעם טמא'נעם שפראך עברית, איז יונגערהייט קאליע געווארן, ער האט זיך געחבר'ט מיט אלע קייליקעס, אפיקורסים און משכילים, און דערנאך קאליע געמאכט אנדערע און זיי אראפגעפירט פון ערליכן דרך. אפגעהיטן, צוריקהאלטן און אכטונג געבן זיך פון אלעס וואס קען אויפרייצן דעם געשלעכטליכן יצר הרע. מורי ורבותי, טייערע בחורים, דער זומער איז דא, די גאסן בוזשעווען מיט פריצות און הפקרות, מען דארף אמאל ארויסגיין אויפן גאס, מען דארף אמאל גיין אויף א באס, אויף א פליגער, די יצר הרע אויף די מקומות איז אבער גרויס, דארפן מיר טייערע בחורים געדענקען דעם שויתי השם אויך אויפן גאס, און אוודאי און אוודאי אויפן פליגער. לאמיר זיך היטן די אויגן, לאמיר זיך האלטן ריין און אפגעהיטן, אויסוואשן די נשמה. ווען מען גייט צום רעבן וואשט דער רבי אויס די נשמה. און יאקו דער בוכהאלטער איז אריין צום הייליגן צדיק און דער רבי געגעבן א בליק אויף אים, יאקו'ס גוף האט אנגעהויבן ציטערן, געוויסט האט ער אז דער רבי זעהט זיינע אלע מיאוסע עבירות וואס ער האט אפגעטוהן אין די פרייטאג צונאכטסער ווען קיינער האט נישט געזעהן, אבער יאקו האט געוויסט אז דער רבי טוט אים דא אויסוואשן די נשמה. א שארפער, א שטעכיגער אדער בייזער תלמיד חכם אדער רבי. דאס איז נישט די זעלבע ווי א שטרענגער פירער אדער א טשעפניאק אדער סתם א נערוועזער. ניין, א שארפער פארמאגט דאס וואס מען וואלט גערופן אינעם דרויסנדיגער וועלט טונקעלע הומאר. זיינע מיינונגען און זיינע לאזונגען קענען שטעכן און ציפן, אבער ווערן גלייכצייטיג געשעצט צוליב דעם שארפנ'ס פערזענליכקייט, זיין חכמה און זיין כאריזמע. דער קאצקער איז געווען גאר א שארפער, אז מען האט אים באלמוטשעט מיט ברכות האט ער געזאגט, כ'בין נישט קיין דאקטער. אז ער האט אמאל געעפנט די פענסטער פון זיין שטוב נאך א לאנגע צייט נישט ארויסגיין, האט ער געזאגט, הע, די וועלט שטינקט נאך אלץ. איינרייסן, דאס איז תפילה טון מיט געשריי און גרויס געוויין, מיט שטארקע כוונה און געבעט. און דער צובראכענע איד איז געגאנגען צום ארון הקודש אינמיטן די נאכט, ווען קיינער איז שוין נישט געווען אין שול, און מיט א ביטערליך געשריי האט ער אנגעהויבן איינרייסן און בעטן. א דורכגעווייקטער איד, דאס איז א איד אנגעלאדנט מיט אידישער אינהאלט, פול מיט יראה און אהבה צו הקדוש ברוך הוא יעדע מינוט. ר' שמעיה, דער משפיע פון אונזער ישיבה, איז געווען א חסיד מיט די רמח איברים, א דאווענען איז געווען מיט אן אש קודש, יעדער מנהג האט ער געטוהן בדחילו ורחימו, ער איז געווען א דורכגעווייקטער איד.